Murakoze kuri ico kibazo mumbajije. Muri iyo minsi 4 tumaze turi ngaha ayi muri iri hanishwagurisha, twariboneye yuko ikibazo c'uko abanyagihugu bashaka yuko bahindura ingendo mu bijanye n'ivyo gukinjika bakoresheje ibintu bitonona ikirere, bikingira amagara yabo, bavyitayeho gose. Tugerageje kubaha ibiharuro, twagerageje guharura ku munsi umwe gusa, duca dusanga nk'abanyagihugu bashitse kuraba ayo mashiga atonona ikirere bashika 7300. Abagenda bo kuraba ahantu bagurisha ama kits solaires, ni ukuvuga ibintu byo kubonesha biciye ku muyaga nkuba w'izuba, nabo bashika 4500. Murumva ivyo biharuro dufatiye ku minsi umwe gusa, ni ibiharuro biri hejuru cane. Tubiteranyije, tuca dusanga haje abanyagihugu barenga 12,000 ngaha muri kwagurisha, muri ihananisha kwagurisha. Murumva ko ari ikintu ciza cane. Icigwa rero twahakuye nuko ibi bintu vyoba kenshi, ibintu vyoba kenshi kandi ntibibere ngahe Bujumbura gusa. Tugiye kuraba ngene no mu zindi ntara hose dushikayo, bose bamenye buno buhinga bufasha kugira ngo dukingire ikirere, dukingire amagara yacu, mbere dukingire n'umufuko wacu, kuko hariho benshi bavuga ngo birazimvye. Mugabo uharuye neza usanga ari byo bintu bizimbutse, bigakingira umwimbu w'umuryango, bikongera bigakingira ikirere cacu, bigakingira amatongo yacu, bikongera bigakingira mbere n'amagara yacu. Murumva ko kuri urwo ruhande ari ikintu dukwiye kuguma tugira. Nico cigwa twakuye, tuguma tugira kugira duhimirize abenegihugu bose bamenye yuko hariho ubundi buhinga bwo gukinjika butazimvye kandi butonona amagara n'ibirere. Ico duhanura abanyagihugu ni uko batahura yuko ubu buhinga buje kugira ngo bubakingire kandi bukingire inyungu z'umuryango. Ndabe nk'akarore, nk'umuntu yahora akoresha umufuko w'amakara w'100,000 ugahera mu kwezi kumwe, aciye aza ngaha akagura imbabura y'45,000, ayo makara yahora akoresha ukwezi kumwe akakoresha amezi 2 n'igice. Murumva inyungu ibirimwo ku muryango. Aciye amahera asigaye yashira mu tundi, ni kwa kwiteza imbere, ni ya mbona kazoza tuzoshikamwo turi mu gihugu cifashe. Navyo bica muri ibi yuko umenye ingene dutunganya ivy'umuryango, tugakoresha ibintu bitazimvye kandi bitatwononera ikirere n'amagara.